Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shv̀ngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we vpǿí we pèmènvm chv̀ng ma. Dèní tá lúnshìlv́m shv̀ngkàrì taq nø tìyø tiqtaq gvray mòngkà døngku dvngnvng cing we lvngcha nvng mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiqtaq mvmaq nvng cv̀n í dvshvngò we cúnshì we gvray mòngkà svng tàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Dèní dvgvm vjv́nglv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Luka 14 tut 15 ciq kèní 24 ciq vdòng taq kèní íe. Àng nvng tiqdø vm nø nv́mrùng rì tiq gǿí kà yalòng tá bǿà kvt Yesu svng gvray móngdàn taq v́mpà v́m lún vsvng wegǿ nø ìshøt ìgv̀n v̄le v̄lòe. Yesuí wepè svng vsvng tiq gǿí nø v́m bóy mè tiqlòng wàò nø vsvng mvme goòe. V́m rvtø̀ høq vtnà dvgvp àngí ang vshuq tiq pè dvzv́rò nø èdì ránøng akvt nø pà gø tvlú dvgǿ dv́ng bǿshà vl dvzv́ròe. Iwe angmaq shvngbe nø dvchá taq tórshì lúngì. Nv́mlat gǿí nø ngàí rvmá tiqhv́ng wv̄n bǿngà nø wehv́ng yv́ng nvng dí rvngá màrvt kadø màwá lètutnvnge wae. Vrá tiq gǿ nø ngàí núngà pungà dvgøp wv̄n bǿngà nø werì vløt nvng svng dønge ngà svng lètutnvnge wae. Vrá tiq gǿ nø ngà nø akvt wa svmì lòngshø̀ng bǿngà rvt nø dí mvlú nò wae. Vshuq wepè vtv́ng ráì nø angkv̀ngpè svng yarì shvngbe dvtāòe. Wervt nø chø̀m angkv̀ngpè shvná rí lúngì nø vshuq pè svng wamà nv̀mdø̀ng pv́ngrì nvng tvrà cèrì svng cv̀ncv̀n èdì nø mvshv́mhoq dvshàrì nvng híwùr vcèrì nìmv̀nrì nvng híshúngrì svng ègòò nø èshø̀lvtnò a lòe. Wemèpvng vshuq pèí vkàngpèá nàí dèkv́mà dø shvngbe wá dv́ng bǿngà we rúngrà nø wedø nø chǿnge a lòe. Tá bǿshà we mòngkà taq mvngú nø shø̀myøng we taq cìngbó shø̀n we nø vsvng kaq èzíò lòng nø shòshò wa we nøt ní èzíò. Shø̀nshǿng wáshì gǿ nø dvzaqshì nø nøt nvnggùn dvtéshì weí laq shø̀l lò. Dvsházā sháò gǿ nø shaqshaq wà dèbvngò. Yalòng cìngbóí shø̀n we kà nø nøngmaq rvcv́ngcèrì dvpvt taq tø̀ngdǿng kv́mv́m daq nø rvnaq we shúngnøtí zǿmshì lúnlv́m rvt nònggùn zì we kà íe. Tá bǿshà we jø̀mciq taq rvmá tiqhv́ng wv̀nò pèí shø̀nò kà gǿ, nungà pungà gøp wv̀nò pèí shø̀nò kà gǿ, akvt wa svmì lùshì bǿí pèí shø̀nò kà gǿ tá bǿshà we íe. Nøngmaq rvcv́ngcèrì gø nònggùp ìwà kàmì dvngí ang jǿng nø yadø íe gudø íe wa nø dvpéshì weí kàngpè angni taq noqngø̀m tø̀m svng mvdì nø kàngpèò v́m bóy taq lóm mvlú nì we nøngmaq svng mòngkà kèní dvshvt we íe. Nøngmaq gǿ vrv̀m nø vjú røt noqngø̀m dvkv́ngshìì nø gvrayò dvzø̀m cèrì ílv́m rvt gvray ang dvgùng dvpvt lv̀ngshò dø zúnshì lúnlv́m nvnggùn zim yø̀nge. Shvngbe svng oqà. kèní vnvm svraí. Bv̀nlì wa í muqlàng nònggùn vzø̀m, màrvwìng we shóngnøt vzø̀m í. Lv̀ngshok zìlv̀ng rerì dvzaqshà, dèní vnvm svraí. Bv̀nlì wa í muqlàng nònggùn vzø̀m, màrvwìng we shóngnøt vzø̀m í. Mvgwàng dv̀msvr dvrø, lúngí cèrì vrá mì. Lvpat zìdv̀ng yèrì, sórí vtø mvdv̀m. Kristu mèpvng zàní, gvzà dvkv̀ngshàí. Lv̀ngshok zìlv̀ng rerì, rv̀mrv̀m vrá sórí, dèní tv̀mbùngí. Mvgwàng dv̀msvr dvrø, lúngí cèrì vrá mì. Lvpat zìdv̀ng yèrì, sórí vtø mvdv̀m. Kristu mèpvng zàní, gvzà dvkv̀ngshàí. Lv̀ngshok zìlv̀ng rerì, rv̀mrv̀m vrá sórí, dèní tv̀mbùngí. Artø̀ taq nø døngku dvng nvng cing we shv̀ngkà svng tashìlv́m wàí. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq, dini døngku lvmv̀ng taq nø døngku mèlaí vdè døngku pè kaq svng vpǿ rà we wa we kà go taqkèní dvtøt tvlē nø nònggùn zi mvyønge. Nv̀mlat taq shǿn mvyǿ we nø døngku mèlaí døngku pèla kaq svng vpǿ rà we dang svng nònggùn zi mvyønge. Pàwálv́m wa nìnø døngku pèla nø gvray mòngkà taq gø døngku pèlaí shvra we vdùng taq cv̀n rà we yv́ng lúnshìe. Wepv̀n dø døngku mèla nø cv̀n dvzaqshàì wvng nø nònggùn zi mvyønge. Vdèí nàpǿò kvt wa vsvng í gø vpǿò pv̀n íe. Vnvm vchvng rìe, vdè døngku pè nø tiqchø̀m vdùng taq vgō í rvt nø shóngnøt gø dvtan nìnø gvzà vpǿ laqsháì. Pàwálv́m wa nìnø tiqchø̀m vdùng taq í dv́ngte shvngbe kaq svng dvzaqshì nø láò we í rvt nø shóngnøt gø dvtan lún ràe. Vdèí shóngnøt dvtan nò dvgvp nø nònggùn lún nò nø vháng vlúnlv́m yv́ng svng gø hí tiqgv̀n gv̀nshì we nvng vbunge. Vnvm chvng rìe, shúngshìe, oqà íe. Wakaq nø vdè døngku pè í rvt shǿn mvrà mèlv́nnøngni vdè døngku pè kaq svng téwa shǿn rà we íe. Døngku mèlaí vsvng mv́ldv̀m taq gø nà døngku pè kaq svng vpǿ laqsháì. Døngku vdùng taq èyv̀ngò dvgvp døngku vkvng we gvzà yv́ngshìe. Yalòng nø pàrvt í ma wa nìnø tasv̀ng tàle màpǿkéì rvt nø íe. Nv̀mlat nàshùngke dvgvp nø vdèí nàpǿò dø ang í gø vpǿ we í rvt nø gvzà byo nø v́l shvlàe. Wepv̀n dø tiqdvchá v́l byolv́m nø nà ngà taq døngjá íe. Vdè døngku pè pø̀lá nvng dìvm dvgvp shvla we kàí nònggùn zí lún nì kvt nø dvzaqshìlv́m gø nònggùn jùl nø dvzaqshì lúne. Gvray kaq gø mènàná nìe wa nø shǿn ràe. Pø̀ mvlún nò we ínìgø nøtcv̀m mvdaq dvzaqshì we kvt nø lún daqe wa nø nònggùn zí ràe. Vdè dv́ng dvyøq kvtkèní nø ang téwa dvyøq rà pv̀n íe. Wervt nø døngku mèla nø zìnøt gø v̀l lì nø dvzaqshìlv́m yv́ng svng gø vpv́n nì taq sórí døngku pèla kaq svng gø shvla we taqkèní nònggùn zí laq lún nì. Døngku vdùng taq gø tasv̀ng tàle vpǿkéì taq sórí dvzaqshìlv́m wàí wvng nø nònggùn zí mvyǿng we íe. Shvngbe svng pà mvrá. Vkvt nø shvra Davidí dvshvngòe, lvngcha nvng cing we dvtøt dvle shv̀ngkà svng tashìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà tìyø lvmàng svng vtashìnøng we pèmènvm chvngmaq shvngbe svng pàmvrà. Dèni nø shøngnaqshiqí vjú zí lún we dang tiqdongcè dvtit tvle nø dvshvnglv́m íe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq, shǿngnaq shǿngshí pv̀n nø shvrà rvgaq màrvwìng nøngmaq a lì we cúnwáng rvgaq taqø kvtnv́mlv́m shvla we mvdv̀m vsvng góng dvpvt vjú mvme pv̀n zí lún we shǿngshí tiqpv̀n gø íe. Tiqtaq shǿngnaqshiqí nø tiqpv̀npv̀n rvt gáng we dvmá svng gø dvcā mòe wa nø paqzí zi we v̄le. Vní taq shvrǿng nø mv́l mvnøn lòng svng gø dvcā mò we vdv́nga we dvtrì gø vbáe. Vshø̀m taq zíngké sháò we zø̀nglì dvjáng svng gø vgáma lún we dvtrì gø vbáe. Potassium dvt, magnesium dvt, mvshø̀ng dvt, phosphorus dvt, shv̀m dvt dø írì vbá rvt shvwi nònggùn gvzà lúnshìe. Vbì taq gìngsa yoga svng gø vgám lú nò we dvtrì gø vbá we shǿngshí tiqpv̀n gø íe. Pungwà taq puqá vchoqke lùng svng gø na lú nò we vzv̀m v̄le. Vchuq taq nøngmaq góng vdùng kèní ngúng gvzà mvngùng dø vgám lú nò we vzv̀m gø v̄le. Shvngøt taq shvwi la vshol nìgø gvzà màyø dø vgám lú nò we dvtrì gø vbáe. Wewa mvtaq vitamin A dvt vbá rvt gìngsa yoga záyv̀ng svng gø vgám lú nòe wae. Lv̀ngdø̀m vshvt taq shvwi dvgù svng gø tékv́ng dvzá rò we shǿngshí tiqpv̀n gø íe. We mvdv̀mø vitamin B mvdò dvtrì gø gvzà vbáe. Vsvng tiq gǿò shìngsha góng svng gø té vnvp dvzv́r we nònggùn v̄le wa nø paqzí dvkø̀m nø nònggùn zi we v̄le. Wervt vpǿì we pèmènvm chvngma nøngmaq cúnwáng rvgaq taqø lúnshì we shǿngnaqshí svng vjú vl dø lv́nglaq lú nì wvng paqzí dvkø̀m nø nònggùn zí mvyǿnge. Shvngbe svng oqà. Vkvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywà tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà svng ètánøng we shvngbe svng pàmvrá. Rvgaq tø̀m svng dvpvt Kàng Yesu dvshà mvré vhø̄m yà ngà. Ngòngzì nèzì shvwi yø nø wurgáng tvng mvdà svng shvngbe mvrá rvt dvshàe. Rvgaq tø̀m svng shóngshì rvt Kàng Yesu góng nvng nvrø̀m dèhøq dvshàe. Mv̀ngjø̀ng dvmvriò tø̀lì vpìò wurgáng mvdv̀m taq shì yà ngì. Kristu vshì yv̀ng kèní zun nø rvgaq svng jòrá mì. Nøngmaq shvngbe ang svng kàmì kvt shìlòng svng jòrlv́m íe. Vrá mvrdv̀ng taq nøngmaq shvngbe døngman dvdut lún íe. Haleluya, ang bø̀ng svng shvrí ngì. Dèní nøngmaq dvpvt Kàng Yesu Yesu. Gvray mvdv̀ng nøngmaq mvrà rì shvnani mvdebàngì nø roqrìm debàngì gønshaq dvtøt jejú lúne. Kristu angshì yv̀ng kèní zùnø rvgaq svng jòrá mì nøngmaq shvngbe ang svng kà mì kvt shì lòng svng jòrlv́m íe. Gvray mvdv̀ng taq nøngmaq shvngbe døngman dvtut lúne. Haleluya, ang bø̀ng svng shvring í. Kristu angshì yv̀ng kèní zùnø rvgaq svng jòrá mì nøngmaq shvngbe ang svng kà mì kvt shì lòng svng jòrlv́m íe. Gvray mvdv̀ng taq nøngmaq shvngbe døngman dvtut lúne. Haleluya, ang bø̀ng svng shvring í. Haleluya, ang bø̀ng svng shvring.